Halo semuanya, nama aku Irma Jun Arianti dari Akademi Keperawatan Al-Ikhlas akan menampilkan video tentang teknik napas batuk efektif dan pengumpulan sputum. Pertama-tama aku akan menjelaskan dulu nih apa itu teknik napas dalam, batuk efektif, dan pengambilan sputum. Teknik napas dalam adalah bernapas dengan perlahan dan menggunakan diafragma sehingga memungkinkan abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Terus untuk batuk efektif merupakan suatu metode batuk yang benar di mana klien dapat menghemat energi untuk mengeluarkan dahak secara maksimal. Sedangkan yang ketiga, pengambilan sputum adalah pengambilan bahan yang dikeluarkan dari paru, bronkus, dan trakea melalui mulut untuk pemeriksaan diagnostik. Tujuan teknik napas dalam dan batuk efektif adalah meningkatkan kapasitas paru-paru, mencegah epileptasis, membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Prosedur ini digunakan untuk membantu klien mengeluarkan dahak yang sulit untuk dikeluarkan seperti pada pasien flu berat, TB, atau untuk klien yang akan dilakukan pemeriksaan diagnostik sputum. Untuk alat dan bahan ada tisu, bengkok atau nampan ginjal atau wadah, perlak atau pengalas, sputum pot, air minum hangat, sarung tangan atau handscoon, antiseptik bila perlu. Sesudah menyiapkan alat-alatnya, hal yang harus kita perhatikan sebelum memulai prosedur adalah kenyamanan. Kita harus perhatikan terlebih dahulu lingkungannya itu nyaman tidak untuk melakukan prosedur tersebut. Dan posisi klien juga harus nyaman. Ketika posisi klien sudah nyaman dan alat-alat sudah disiapkan, kita sudah bisa memulai prosedur tersebut. Untuk lebih jelasnya, mari kita simak video berikut ini. Halo, selamat pagi Mbak. Pagi Sus. Dengan Mbak Yuli? Iya betul. Perkenalkan, nama saya Irma Jun Arianti, perawat di ruangan ini yang bertugas dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Sebelumnya, bagaimana kabar Mbak hari ini? Ini agak sesak nih. Agak sesak di sini ya Bu Mbak ya? Iya, ini ada kayak ngeganjel nih di sini. Oh iya, ada yang ngeganjel ya Bu ya? Karena kemungkinan ada lendir di saluran pernapasan Mbak, hari ini saya akan membantu Mbak untuk mengeluarkan lendirnya. Sebelumnya Mbak sudah pernah melakukan teknik napas untuk batuk efektif? Belum pernah. Nah, pertama saya akan jelaskan dulu ya Mbak ya. Batuk efektif, jadi batuk yang digunakan untuk mengeluarkan lendir yang mengganggu saluran pernapasan. Caranya tarik nafas dulu sebanyak 2 kali, terus yang ketiga kalinya dibatukan. Nah, saya sudah siapkan wadahnya. Sebelumnya lebih bagus Mbak untuk minum air hangat dulu. Bentar, saya ambilkan ya. Bentar saya atur posisi Mbak dulu ya. Agak munduran dulu Mbak. Bentar saya alasnya perlak dulu ya. Iya.
saya peragakan dulu ya caranya. Sebelum melakukan itu kita harus tarik nafas sebanyak 2 kali. Nih, saya contohkan dulu ya. Ya. Gitu. Contoh yang pertama ya. Kalau belum keluar bibirnya, ulangin lagi. Mbak mau mencoba? Boleh? Sudah keluar? Belum. Harap diulang lagi. Sudah ya. Mbak Yuli, bagaimana perasaannya? Alhamdulillah udah agak enak sih. Ini juga udah hilang kan lendirnya. Jadi batuk efektif ini bisa diulang lagi ketika terasa kayak saluran pernapasan tuh kayak ada yang ganjel oleh lendir, tuh bisa dilakukan lagi. Diulangin di rumah bisa? Boleh. Kalau di rumah tinggal nyiapin wadahnya aja. Kalau nggak ada wadah bisa dengan kantong plastik. Asal ingat tekniknya aja ya Bu ya. Ya, baik. Oke, saya beresin dulu ya. Ya. Oke, sebelumnya saya permisi dulu. Nanti saya akan kembali lagi untuk meriksa kondisi Mbak. Terima kasih. Terima kasih kembali, Suster.